Teh, Inang. Sini aja, nggak depan. Depan aja, nggak apa-apa. Jadi, ala angka satu, hata tu ma, masih bangun. Marende ma hita, Ende nomor 15 ayat 4. Ende PBB nomor 15 ayat 4. Mauliate ma rohangku di Ho, o Debata tongtong. Dibahen sude denggan basamu naung nilehonmu di ahu on. Ai dipatongon Ho tongtong sude na ringkot di ahu on. Martangiang ma hita. Marulak-ulak hami mandok mauliate tu Ho Tuhan, di sude denggan ni basam dohot asi ni roham na hujalo hami, na hupangke hami sahat tu tingki on. Lumobi ale Tuhan, dipasu-pasu Ho do ulaon nami sadari on, mulai di parnangkok mata ni ari nangkin partangiangan mamasuhi bagas na imbaru ruas ni huriam keluarga Amang Senturi boru Siburian. Sahat tu acara nangkaningan ale Tuhan, sahat tu na marsipanganon hami. Tuhan, hupangke hami do i sude di haburjuonmu di hami. Pasu-pasu ma sipanganon dohot siinumon naung huparsaulihon hami nangkin, gabe gogo hahipason jala dalan nami pasangaphon Ho. On pe ale Tuhan, naeng udutan nami angka ulaon nami mamboan adat nami di ulaon sadari on. Pasu-pasu ma, jongjong ma Ho di tonga-tonga nami sahat tu selesai acara on. Asi ma roham ale Tuhan, Ho ma mamasu-masu hami saluhutna. Jumurasi ma hami sian nasa dosanami. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Raja ni huria na manggomgomi hami, martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hamuna di tingki on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Na sahat ma tu protokol. Mauliate ma tutu di hamu amang pandita nami, amang Sitio Manang. Jadi dison hami marpanungkun do tu hamu dongan raja ni sahuta nami, songon i nang angka tulang nami, tulang nami, hulahula nami. Boi pamulai do parhitean. Jadi, adong amang, angka na holong ni roha, bisa di guru. Asa jumolo amang. Jadi, adong, bisa di guru, amang, holong ni roha. Biasa. Gabe jala horas, mauliate di hamu. Gabe di dongan sahuta nami. Dison, gabe tang, adong na marholong ni roha, na manjalang hasuhuton bolon. Hupasahat hami ma jo tingkian tu hamu. Musik. Mauliate, Nang. Mauliate ma amang, ima sude sian torop. Jadi, ini cara masa hutan ya, itu belum. Kita merupakan tujuan. Wah. Jadi, mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi di hita, Tuhan, Tuhan na hulahula na hulahula nami, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Hami na ragi molo di muka ulaonta di partingkian on, Tuhan, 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 Tuhan. Di marhata dia, Tuhan. Jadi, tidak gitu di hamu na ragi hantu itu boleh nami. Asa gok tu sita mau jolo itu. Memang rohani jolo itu jolo. Iya. Dan memang betul hanya jolo demikian. Siangkup ni di hamu na ragi hantu itu boleh nami. Asa dolok na mandema, asa minum. Asa butuh. Dolok na mandema, asa luput. Nikah ni si pangawas ni na kubakan ni. Asa di amang raja hantu itu boleh nami. Asa dia raja dia mau. Dia mau tanah, dia mau tanah, kamu na raja hantu itu boleh nami. Gabe ma jala horas di hamu dongan sahuta nami. Ima roham tutu manggohi gokhon dohot jolo nami. Parjolo sahali tama ma hita tutu mandok mauliate tu Amanta Debata. Di rohana, di pajumpangkon hita di partingkian on na mardongan sahuta, na marhulahula marboru, angka na marame. Raja nami, dison hita, na mangutu hita tutu di lage amang tiar. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar parhorasan tu hita saluhutna tumpahon ni Amanta Debata. Didok raja i, nunga bosur hamu mangan jala na las, sagat hamu mangan juhut na marsaulana i. Tompu uas muna minum aek sitiotio na tinahuan ni boru nami i. Raja nami, bangkona do tutu, sai jolo ni tangan do tutu asa tinungkun, sai jolo ni tangan do tutu asa manungkun. Na manungkun ma hamu tutu raja i. Dia ma tangkas, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma hami marboaboa, ia di sintuhu ni sipanganon naung sulit na marsauluhon i. Panggabean parhorasan do rohana, sidung boti hami raja nami. Gabe ma jala horas di hamu na raja nami. Ia hata ni sipanganon i tutu, panggabean parhorasan i tutu. Ia hami pe tutu saluhutna raja nami. Asa dohonon nami dari sini raja nami. Asa bagot ni na marhalto na raja nami. Horas ma hami balik sama sipanganon. Hami di hami na saluhutna. Raja hatutu bolon nami na patupahon. Sai janda na marhalto dalam. Emma tutu. Siangkup ni di hami na raja hatutu bolon nami. Asa marangkup bolon nami na marhalto dalam. Siangkup ni na hatutu bolon nami na marhalto. Ia ma hami raja hatutu bolon nami. Gabe jala horas, mauliate ma tutu di hami. Marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ma songon na hundul, sinduhut ma songon na hundul. Raja nami, nunga tangkas ma tutu. Nunga tangkas ma tutu, nunga tangkas hita tutu maduma, alai tumangkasan ma hita di na gabe na ora. Raja nami, disi tangkas ma tutu, tangkas ma hamu tutu tu hami, pambahenanmuna raja nami. Ia Na di ari-ari naung salpu, ima di anggi ni jon, naung simpul patumahon songon sibahen tua nasida. Nah, biar dia banyak itu di dalam tujuan dari pengalaman guru. Paribasan ni anak ma on di tonga-tonga nasida. Jadi, raja nami, tangkas ni panggabean parhorasan i, raja nami, na mambongi di bagas di bagas di tua ma di lonta di bagas di tua. Jadi, jala ni mangido hami tu hamu, hula-hula nami, tulang nami, Hutabarat, tulang mangihut nami. Tulang, asa tongtong boan hamu di tangan muna. Asa anggiat ma tong marsinangi ma angka Tuhanta Debata. Jadi tangiang ma angka tangiang ni tulang. Jala pasahat hamu ma tulang angka hata pasu hata gabe tu hami marga ni ompung muna. Sidok boti ma hami, raja nami. Ya, sudah saya horas. Ya, ulang pertama kali itu, ala ni dia muna, ya, ala abang bahan dua puluh dua. Gabe, raja. Jadi ini kalau asal kan, anak ini, amang, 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 raja. Ini anak ini kita kan ini. Jangan gitu, kan nanti. Alani. Tong sian hami dongan sahuta na di Tugu. Inna rohanami songon na marasa-rasa. Sada ma leleng sian harorona, sada ma markobar na di rohanami. Sada sian orang mama, na bilang mama, hupasahat hami ma tu amang kedua dongan. Dan inang parhobas. Parhobas inang, inang hupasahat hami ma tu inang boru. Tokon. Dan orang inang. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Tongtong dope tutu hita mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, siala ni dope di hita hasehaton, ganjang ni umur, boi tutu hita marpungu di bagasan tingki on, ima na mamasuki jabu tahe, ingkon bapa uda nami dohot inang uda nami di sadari on. Dison hami sian ina. Dison hami tutu bapa uda dohot inang uda dison. Mandokkon selamat, selamat ma di bapa uda, inang uda, nang angka ade-ade na dison, sude saluhut keluarga na dison. Na boi tutu, boi naeng simpul sian na mamungka sahat tu na mangujungi, boi tutu hita marlas ni roha di bagasan tingki on, ima naung selesai, sebagai tujuanmuna uda, dohot inang uda. Jadi, sai sehat-sehat ma hamu bapa uda, inang uda, mangingani jabunta on, sai pangalapan tua ma on, sai jabu partamiangan ma on, sai tambai Tuhan ma tutu tu joloan ni ari angka pansarian na lomak, angka dos ni tangan bapa uda, inang uda. Jadi songon i ma hata sian hami, inang, mauliate. Mauliate, di hamuna utusan sian horong, horong anak, horong anak, Baru keluarga ni Ya, sudena, mulai dari awal, ya, sampai mulai, ya, do, hilang sama. Nah, bongon, ya, bongon. Baik, teman, mandongani hamu. Nah, semoga sehat pun. Keluarga di rumah keluarga. Dengan songon ibadah waktu sian parsaoran, kedua ni parsaoran ta, na adong di baenon. Au sebagai ketua ni parsaoran. Mangido, mangido, mangido. Tu bere nami, Bapak Kuria. Molo baik pe molo songon na kasar-kasar tu bere niba, Bapak Kuria. Ulang buat roha ma. On alani holongku do tu ho, alani holongku do bere. Alai hita na marroha saudara. Molo di bagas sadari on, berengku do ka. Torop do sude angka dongan sahuta. Mulai sian na hita na marrapot. Manang marraja. Sahat tu sadari on. Berengku do. Ro hita. Ro berengku dongan sahuta. I ma na manghobasi ulaonta, ulaonmu. Pala di bagas sadari on. Mangido nian tu ho, gomos. Unang, unang, unang holan sadari on. Paturu ma roham. Ias ma roham. Di roha ma ho. Palampas ma di roham. Ate. Molo adong ulaon parsahutaon. Tegas ulo kotone. Ate. Di roham, di roham. Unang bodo. Wala na denggan hita na mardongan sahuta. Molo adong ulaonta, ulaon dongan sahuta. Dos ni roha na adong di pelayan on, i ma laho las ni roha manang habot ni roha. Marpangidoan ahu tu ho sebagai ketua ni parsahutaon. Unang adong be alasan, alasan, alasan karejo. Ope do bokoh da. Hita na mangulahon karejo do. Ndang na holan tangkang karejo. Hita na mangolu di portibi on, karejo do hita na mangolu di parngoluonta, di tonga-tonga ni keluarga. Alai, alai, alai. Pangidoan ahu tu ho, lehon ma roham tu parsahutaon i. Dung adong pe sogo ni roham tu angka dongan sahuta, tu angka ni anggota ni punguan. Unang buat tu punguan. Di dirim ma i. I do na umur. Ala nuaeng do bereng. Mulai sadari on, unang holan ala ni ulaonmu. Simpul ulaonta on, ndang adong baenon roham di parsaoranta. Alana hubereng sian mulai sian awal sahat sonari, alana ahu pengurus na baru di parsaoranta. Singkop do sude, rade do, renta do sude. Ulaonta apalagi sadari on. Intina, ora pang, Bapak Sedia Berendia. Lehon ma roham ate, Bapak Saudara. Sudah malam, Bapak. Ulang baen tanacit di roham, ya, ate. Rokok. Lehon ma pikir tu. Ate. Asa denggan hita kena masuk. Ima anggo na hupangido, hupangido ma tu langkang. Molo ala inang Hilia, ringgas do hubereng. Alai ndang ibana sebagai kepala rumah tangga. Langkang do kepala rumah tangga, ingkon boru mambuat inanta. Ate. Apalagi molo hudokkon tu ho, nah, unang montak do. Saterusna, selama hita mangolu di portibi on, lehon ma rohanta tu parsahutaon. Molo paboa hita di hutanta on, ndang pintor boi natorasta ro mangadopi ulaonta. Ndang halak Yunani na ro ingkon ro tu ho. Tetangga on do, dongan sahuta do na mangadopi sude. Alana na terbukti do pangkulangkang. Di tingki, alai na marani ma ada da, na paingot do. Di tingki mulak halak inang Silia tu huta, marsahit do anggo langkangta, jadi orang sehat, orang matang biji, alai ala holong ni dongan sahuta, hita na mardongan sahuta. Robe do mamereng langkang di parsahiton. I do be do rohana. Dibuat do tangiang tu langkang asa lam ipas. Alai mauliate tu Tuhan i, na ipas. Sadari on pe angka sudah roha, jadi ba tulus ma tu keluarga. Jadi siap ma maingani sibaganding tua mula di berere. Ingot ma hatangku, molo angka ulaon ni partaon-taon, habot ni roha, manang las ni roha, lehon ma roham tu Tuhanta. Boti ma hata sian iba, ketua ni partaon-taon. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Mauliate ma di hita. Alani pasahat hami ma tu hamu, alani dua-dua di hita nami. Alani kiringan amang, jadi betul tu, dia raja nami, raja nami, dua-dua. Tapi semua hamu na dua-dua nami. Mauliate ma, ndang ro, ndang apala. Pardos ni roha pe, apalagi bahasa diri marcahayo. Jadi, i do tutu. Kalau kami dua nama bro. Siap na kita syukuran, ma, gagatan. Tangkas di patuhuran, tangkas ma di paggambaran. Jadi, gambaran nang jalo hami nangkiningan, sian raja na tinompon sekaligus tua-tua ni huta. Nangkiningan, nang apala jalo hami molo tua-tua ni huta. Alana, na adong gambar tu dongan sahuta. Mauliate ma. Ka, mangkorhon tu na uli ma saluhutna tutu ka. Di pangalaho nang di pambahenan, di patupa ni angka panggambaran sinangkiningan. Jadi sian hami songon raja na tinompon, songon do dohonon nami, puji Jahowa ma di Tuhanta. Nunga mardalan ulaonta di ari sadari on. Pabereng sian na suhut, songon adong na mangulung. Alai basa ni Tuhan, paihut do ulaonta sahat tu jam 2 sonari. Jadi di hamuna amang nami, amang inang, na baru marbongi di bagas na uli, bagas na denggan on. Dan hami na dua-dua dohonon nami ma, selamat ma parjolo di hamu. Kasi pas ma hamu mangingani bagas on. Sai dao ma sian angka parmaraan, dao sian angka parboris-boris nang pardalan. Gabe bagas pangalapan uhum ma tutu, bagas pangalapan sanak tua. Na ruar pe na masuk marhite bagas on, tongtong ma dapotan pasu-pasu. Tarlumobi ma gabe bagas nang dapot pardamitaon menuju hasangapon bani. Jadi marasi dohonon nami sian tua-tua, bagi udah mangangkat jampe na pasahat hami, so-so hamu ma i. On ma songon nidok ni natuatua na mandok. Asa tubu ma inna so marlasuna, tapi tubu ma di holang-holangna. Sai hot ma bagasta on di batuna, jala togu ma di hajongjongan. Asa horbo ni sibutuan ma inna manjampali di balian. Sai dapot ma di hamuna angka na nibutuan. Turun ma nang pansarian. Asa sahat sunu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sahat hamu leleng mangolu mangingani bagasta on, sahat tu panggabean, jala saur sahat tu na horas. Songon i ma sian hami natuatua sekaligus dohot raja nami. Mauliate. Mauliate ma di hamuna. Jadi, i do tutu di hamuna. Dongan sahuta nami. Dongan hasuhuton nami. Dosa dia dia na dia na kami yang kami orang tahu kami. Dia kami yang dia buat bantu. Pas mau. Alani, saya lihat bagi dia, bagi dia. Horas ma hamuna, dan Tuhanta ma mangalehon halumpatan tu hamuna keluarga besar. Masa tutu i ma tu bapa. Horas ma hamuna, hata na ujung, hata na ujung, tu hamuna raja seluruh. Alani hamuna raja, alani hupasahat partingkian. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Ala dison na ro hupasahat hami angka songon konsep ni na pasahathon angka hata pasu, hata pasu hata gabe tu hami pangeleonmuna. Na paduahon, nangkin ma parjolo sian raja na ginokhon raja sahuta. Nomor 2, sian Sarikat Sarimatua ma. Sarikat. Kak Figo. Kak Figo, ya? Iya. Amang. Ya, jadi, maaf aja, kalau di luar kami akan di luar. Jadi saat dua saya kasih bantuan. Jadi. Mauliate ma di Pasifik Bolon, na pasahat partingkian tu hami. Dua. Hubereng na tartop do dison dongan nami pengurus. Boha, rap jongjong ma hita, manang diingat tadi ma hamu. Hami ma dison perwakilan ade. Ima? Ima. Ya. Jadi, bah, di balikku, maju parjolo buka. Apa itu? Selamat. Terima kasih, puji Tuhan. Kayak nggak marpes-pes deh. Abang dan kakak di sini. Sama rumah baru. Semoga rumah ini menjadi berkat dan untuk keluarga secara khusus. Ke depannya, semoga keluarga abang diberkati selalu. Itu juga dan keluarga yang datang dari Kota Basuki. Dan tua, diberkati selalu dan selalu dalam lindungan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Mauliate ma di badan juga, komisaris WIK di Utato di Pelayo nanti. Jadi, tong ma manambai hata ni badan nami, Bapak Figur. Jadi hami dison sian Serikat Sarimatua dohot marlas ni roha di ulaonta sadari on. Ima tutu tipak di bagasan sadari on, boi hamu mamasuhi bagas na imbaru on. Mauliate ma di Tuhan naung mangalehon di hita sepanjang proses na boi didalani hamu sahat tu sadari on. Pangidoanta tu Tuhanta Debata, anggiat ma tutu bagas sipaganding tua on, gabe bagas pangalapan pasupasu ma di hamu, pangalapan gogo dohot pangalapan tua sian adopan ni Debata. Di hami sian Serikat Sarimatua dohot Parlas ni Roha, di bagasan ulaonta sadari on, mauliate ma di pertemuan di hami, mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma tutu saluhut pangisi di bagas on tongtong dipasupasu Tuhan, manang ise na masuk, manang kaluar sian bagas on, taruli ma pasupasu sian Tuhanta. Songon i ma nang keluarga na ro sian Bona Pasogit pe, manang sadihari pe hamu tutu mulak tu ingananta be, Tuhanta ma tongtong mamasumasu di angka pardalananmuna. Jadi songon i ma hata na boi pasahat hami sian Serikat Sarimatua, Tuhanta ma mamasumasu hita. Mauliate. Mauliate ma di hamu Serikat Sarimatua naung pasahathon hata na uli hata na ringkot tu hami hasuhuton. Sonari hupasahat hami muse partingkian tu pangula ni huria. Gabe ma horas. Mangido ma muse tu huria tetangga. Gabe ma jala horas. Dison tarsongon on tulang, ala hita do nuaeng dison. Tulang Situmorang, tulang Tawang Hutabarat, hulahula Siburian. Na dongan nami nian parjolo ma sian, manang na digabung ma sian punguan Lampung Tarbuhar tulang. Langsung digabung. Gabe tulang, mauliate ma tulang, di pangidoan tulang. Hupasahat hami ma sonari partingkian tu tulang nami Situmorang. Sorry. Di hami tetap ini. Amang Guru. Amang Guru, kurang pindah. Langsung dong main sudah. So. Iya, pindah arah tuh. Kau mau mulai, so. Sini aja beli yang menyampaikan. Di sini ada depan ini. Iya, nggak apa-apa. Jadi, tutu mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita sandiri. Jadi, Te, Pak, oh, bisa. Ina, ina so, ina. Baik, kami ina so. Sekaligus dohot punguan muna na adong di hita di Pulau Buturon. Jadi, dison digokhon dohot joujoumuna ima na mangkalashon hamu na mamasuki bagas sibagas situamuna on. Sangap do hami dibahen hamu sitio lae. Jadi dison pe itu sidohononku parjolo. Mauliate ma tutu Tuhan, sai jabu partangiangan on tu di hamu laengku, jabu angka sehat-sehat di angka pahompungku, sai angka na bijak on di parsikolanna nang di angka cita-citana tu sogot. Jadi selamat-selamat ma sidohononku parjolo di hamu lae ate ipon uda. Lima. Jadi na rohangku ditambai ma sian hita songon na biasa, sian bere, ibebere, boru. Nah, bisa ma hamu ito. Memang sini. Itu, itu. Jadi, mauliate ma. Salam ma juga. Jadi, mauliate ma. Ala naung simpul di hami, bale-bale. Paniaran tadi dulu. Paniaran dulu. Paniaran. Inang Sirahe. Inang Sirahe paniaran. Ala naung terus di kamu. Jadi, tung otik pe hata pe naung ba, dia bilang ma, ta tuna-tuna. Karena itu, itu ma, hendak sama, tidak. Mauliate ma di Tuhanta, ala nunga tipak hamu. Paniaran. Mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, dilehon tu hita aek pason, tingki dohot keselamatan sahat tu botari on. Ima tutu, boru niba dohot bona niba na mamasuki bagas, bagas di tua ya. Sai anggiat ma bagas on, bagas sialapan pasu-pasu, lam sehat-sehat menempati jabu on, lam angka pahompu niba pe lam diberkati Tuhan, tercapai cita-citanya untuk depanna. Songon i nang angka niba, sai lam sehat ma. Kelak pe naeng mulak tu huta manang andigan, sai Tuhan ma manjoloani. Boti ma, horas. Salom, horas ma di hita saluhutna. Parjolo godang tadok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong roha ni Tuhan di hita saluhutna, tarlumobi ma di keluarga ni helanami, borunami, Mama Jena di sadari on. Ima di siala naung simpul dipatupa hamuna bagas on, anggiat ma tutu bagas on gabe bagas partangiangan, bagas siboan dame, angka dame dohot angka na uli pasu-pasu ma dilehon Tuhan di bagas on di hamuna na mangingani bagas on. Dison amang hela dohot di ho borunami Mama Jena, nunga godang nangkaningan angka hata pasu-pasu dohot angka tangiang na binegemuna. Sai anggiat ma i ditumpak Tuhan di hamuna sudena. Di songon on punguanta ro, punguanta, punguan Situmorang Sipitu Ama na adong di Tanjung Batu on. Torop so piga pe hita dison nuaeng na pungu di tingki na mangkalashon ulaon mamasuhi bagasmuna on, sai las ma rohamuna molo adong pe angka donganta na so boi rimpa sadari on di bagas on, sai alani angka ulaon na uli ma nasida, tapi alai pos ma rohamu, ditangiangkon nasida do hamuna. Songon on di punguanta, di haroro ni punguanta, songon na rap mamboto hita, anggaran manang na sadia pe, otik so sadia pe isi ni on, sai las ma rohamuna manjalo on, sai dipasupasu Tuhan ma on manumpak tu angka na uli dohot na denggan. Boti ma hata saotik sian ahu. Sitorus. Amang Sitorus, inang si Rahel. Jago ma inang. Na marlas ni roha. I do tutu di dohononku tulang, ndang tulang ate. Di ito dohot. So i beda nami. Ro do tutu hami ito dohot di eda. Dison ro tulangmuna. Ima di gokhon dohot joujoumuna. Marbonsir ma i na mamasuki bagasmuna di bagasan sadari on. Sai bagas silas ni roha ma on tutu di hamu ito eda. Sibuat dame di keluargamuna. Sai siganjang umur hamu. Diramoti Tuhan keluargamuna. Sai dapot angka pasupasu ma hamu sian Tuhan i. Asa anggiat tutu boi sogot hamu mangingani bagasmuna on sahat tu na marpahompu. Jadi las situtu rohanami ito dohot eda di ulaonta sadari on. Jadi dison tutu ito, mulai sian nantoari sahat tu sadari on, dibereng ito ma hasadaon ni rohanta parsahutaon dos roha parayun. Jadi ito, mulai sadari on tutu ito, molo sanga waktu ro ma ito angka tu ulaon, ulaon las ni roha, ulaon dok ni roha, angka di partangiangan, nang songon i di punguanta Situmorang. Nang pe so dohot hamu arisan, ito eda, ro ma hamu tu punguanta, molo adong angka punguan Situmorang ibege hamu tiap bulan, ba marneang ni langka ma hamu, ndang tarbaen dua halak, sahalak, ndang tarbaen hamu sahali sabulan ro, nanggo pala sahali dua bulan. Unang do molo dung adong ulaon di iba, arga binereng tulang niba. Manang na i dia pe ito eda, songon na nidok ni angka dongan, tangiang ni tulang inna sabola langit. Nian pasupasu sian Tuhan i do. Alai, dison ito eda, nang pe songon i hatangku, songon tu ito boi do tulangku, boi do anakku, sian siopat pisoran. Jadi, makana songon na adong barani au mandok hata dison ito, tolu hali lipat ma au tu ho. Jadi ito, tung songon i pe hatangku, tung marsisesean hita, marsilaosan, so tung hansit roham da ito, ake tulang, nang iberengku. Jadi marbere, martulang, marito, maranak, boi do au. Jadi, adong pe hatangku songon i, so tung iboan ho ito tu roham da. Ulaon pe sogot i au, ho do tulangku. Jadi na martulang-tulang do hita. Jadi beha sangaphu hubaen tu ho i tulang, songon i do tong ibaen ho tu hami, tulangmu. Jadi na martulang-tulang do hita dison, makana barani au mandok. Jadi mulai on di tulangku, bereng ma rajin ni angka parsahutaonta i. Mulai sian nantoari sahat tu na sogot, rimpa sude, beres sude ibaen, ndang ala ni gogonta ito, ala ni pasupasu ni Tuhan i do i. Anggo binereng do nian sian ito, haroro ni angka ama-ama da tung adong. Angka hami do ra ina. Harana eda do na ro kan. Jadi, dison ito mulai sadari on, marsomba ma au tu ito, ba molo adong angka ulaon ito, ro ma ho, songon dia ulaon ni sebagai ama, boan ma parangmu dohot pisomu. Asa boi manjaljal jagal. Da ito da, da tulang da. Jadi ro hami dison, balas ma rohamuna, nang pe songon dia haroronami on, babereng ma rentanami. Sai dapot pasupasu ma hamu di bagasan keluargamuna, nang songon i angka pahompu na pinasahat ni Tuhan tu hamu. Sai anak na bisuk on, anak na hasea i jolo ni Tuhanta, tarlumobi di jolo ni keluargamuna, nang di tongatonga ni hita saluhutna angka masyarakat dison. Sai siboan goar on di tongatonga ni keluargamuna, siboan hasangapon on sogot di hamuna angka pahompunami on na tolu on. Sai dapot angka ngolungolu, dapot angka citacita on tu ari na naeng ro. Jadi tung songon i pe hatangku, hata sitambaan, mauliate. Jadi, so tingkat nai, kopi apa itu masuk tu hami, permisi ma tu hami, karena Siburian. Pe tu hamu bapakku. Bapakku dohot angka inongku. Asi ma roha ni Tuhan i. Mandok mauliate da, unang kasuhatan. Rohamuna i. Na margelleng i bapa dohot hamu angka inongku. Jadi, ndang kasuhatan amang di dia ulaon ni angka pahompu. Jadi, ulaon angka inongku dohot bapakku. Ndang na mate bapakku. Bapa, inongku, mauliate ma i Tuhan. Jadi, ho boru, ho boru nomor dua. Ndang tolap be ahu laho ro. Alai basa Tuhan i andigan do i. Laho ingananna sian paimaima i tu. Sampe tolu. Nga laho 4 taon ahu. Taon ahu. Alai mauliate ma i Tuhan i. Jago ma martangiang, pangido ma na saleanonku i. Pangido ma tu hamu anak hela. Hamu. Boru. Songon i nang anakkon. Sitangiangkon ma panjang umur ahu tu so boi pe ahu ro. Sehat hamu dison. Sehat hamu. Mulak pe ahu ari parsongon. Mauliate ma i Tuhan i. Sehat ma hamu bapa dohot inong, songon i nang angka na tujuanku di huta, dari huta on, mauliate ma di hamu. Angka suhatan basa ni Tuhan i. Songon i ma hata sian ahu. Hamu angka na tujuanku. Sian Florida, ho ma helangku nomor dua. Cangkangan ama be. Ya, sehat-sehat ma hamu da. Di mauliate ma di hamu angka tung pe na mar. Itu mang na ma, pokokna marinung ma jo ahu songonari. Mauliate ma di hamu angka inongku dohot bapakku. Inongku angka na pondok ma on, bapa i tong Situmorang i. Mauliate ma. Mauliate ma. Ya, jadi laeku Bapak di sini menunggu masih konser. Hamu ate. Ia na mangalangkai ni na burukon. Jadi maklum ma hamu. Bersama dia dulu. Shalom. Shalom. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa atas berkat dan perlindungan Tuhan pada hari ini, pada siang hari ini, kita dapat berkumpul di rumah lae dan ito kami. Di sini kami atau kita dari Punguan Situmorang ikut bersukacita, ikut bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Kuasa karena Tuhan telah mengiringi, Tuhan telah memberkati proses pembangunan rumah lae dan ito kami. Mulai dari perencanaan, peletakan batu pertama, finishing, hingga pada hari ini, lae dan ito mengadakan atau membuat acara adat sekaligus ibadah memasuki rumah. Di sini juga dari Punguan Situmorang kami berdoa agar kiranya Tuhan memberkati keluarga lae seluruhnya melalui rumah ini, melalui rumah baru yang telah lahir dan engkau bangun dengan keringat, dengan susah payah. Semoga kiranya Tuhan memberikan kesehatan lebih lagi, memberikan rezeki lebih lagi kepada keluarga lae dan ito serta bere kami. Begitu juga dengan bere kami, biarlah rumah ini menjadi rumah tempat kalian belajar, tempat kalian kelak mengenang masa-masa kecil kalian, masa-masa muda kalian. Semoga Tuhan memberkati sekolah kalian, terkhususnya Jena, Jena kelas 3 ya. Semoga Tuhan memberkati apa pun yang dicita-citakan oleh bere kami seluruhnya, Tuhan yang mengabulkan, Tuhan yang memberkati. Itu yang bisa kami sampaikan. Jadi, songon i ma sahatna di boru nami. Mangap. Jadi, mauliate ma di hamu tulang nami. Mangap. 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 Mauliate ma di hamu tulang nami na hupasahathon hata parmauliate tu hami marga Leonmurang. Lae, hupasahat hami ma muse partingkian tu tulang nami Hutabarat. Laos sada ma do punguan si Opat Pisoran. Mauliate di hamu. Jadi di hita na mardongan tubu, ala nunga dipasahat hita partingkian, hita Hutabarat si Opat Pisoran, sekaligus dohot punguanta si Opat Pisoran. Asa dison ma hita amang inang. Dison ma hita. Dison nama hita pasahathon sian punguanta. Di lae nami, ito nami, songon i di dongan tubu nami. Asa rap pinjam ma hita dison amang. Di boru nami bere. Dua bere, asa rap pinjam hita. Hita na mardongan tubu do. Jadi, jadi tarsongon on sian hita punguan jala dohot sian tulang. Sada ma ra sian tulang on. Sada ma sian boru, bere, ibebere, mewakili. Langsung ma tu bendahara pasahathon anggaran ni punguanta. Baru annon tu amang ketua ma panutup manang na amang penasihatta. Songon dia, nga boi be songon i amang penasihat. Jadi parjolo ma ra sian tulang ate, baru annon tu punguanta. Jadi sian tulang ise ma hita melakukan. Jadi, adong surat be. I ma tutu, di hamuna bere nami dison. Ro do hami na sian tulangmuna, manang na sian punguan si Opat Pisoran na adong di Kuturan on. Tanda las ni roha nami, songon dia las ni rohamuna di ulaonta di bagasan sadari on. Dohot do hami marlas ni roha, di na mangingani jabu sibaganding tu hamuna. Mauliate ma dohononta tu Tuhanta na sun denggan basa i. Dijalo hamu pasupasu sian Amanta na martua Debata i. Boi dibaen hamu bagas na uli on. Anggiat ma tutu on bagas pangalapan gogo, pangalapan pasupasu di hamuna bere nami dohot boru nami. Horas ma hamu mangingani jabu on, ganjang umurmuna. Songon na nidok ni situatua, sinuan ninna simarlasuna, rata ni tobu di tongatonga. Hot ma jabu on di batuna, jala togu ma di hajongjonganna. Duru ni hauma ninna, panuanan ni sanggesangge. Sahat ma hamu saur matua mangingani bagasta on, huhut horas jala torkis dipasupasu Tuhan. Sahat, sahat ni solu, sahat ma na tu Tigaras. Nunga sahat di hita ingani bagas muna on, bagas pangalutuon. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, huhut dipasupasu Tuhan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna. Jadi hupasahat hami ma tu punguan ni Opat Sorang. Tu boru bere nami. Boru bere. Mauliate ma tutu di Tuhan na mangalehon tu hita hahipason. Dohot ma hita dison marlas ni roha sian punguanta si Opat Sorang di las ni rohamuna, i ma na mamasuki bagas na nicita-citahonmuna saleleng on sahat do tu hamu dilehon Tuhan, sai bagas las ni roha ma hamu, hahipason ma hamu tongtong di bagas on, na kaluar dohot na masuk pe tu bagas on tongtong di bagasan hahipason. Jadi songon i ma tangiang sian hami, sian punguanta si Opat Sorang. Dison adong do anggaranta sian punguanta, sadia pe jumlah ni on las ma rohamuna. Las. Las ma. Monitor, monitor gitu. Monitor gitu. Nah, kan yang di monitor mana? Siapa lagi? Mabiar do bapak i manuk mik. Panggabean. Bapak, bapak. Ndang mangolu mik nene. Oh, monitor ketua. Tidak serta-merta berhenti karena ada sehingga terlaksanalah. Jadi, biarlah Tuhan ini terus berdoa. Semoga cita-cita sebagai harmonis bagi anak-anak. Lain untuk memotivasi kita ke depan biar lebih menjalin hubungan keluarga yang lebih dekat. Kami terima kasih. Jadi, simpul ni sian hami tulangmuna, Opat Sorang dohot sian punguan, hami ma tulangmuna suhuton. Hundul ma hita. Jadi mauliate ma tutu di hamu tulang nami, Hutabarat, tongtong i nang punguanmuna si Opat Sorang na Langsung salam, iya. Langsung salam, kita langsung salam, langsung bilang. Iya, langsung aja, langsung aja. Langsung salam, langsung bilang. Salam, salam, salam. Yuk, yuk. Abang, siapa tahu, apa tuh? Jadi kita punguan Toga Simatupang. Kita punguan Toga Simatupang. Langsung ma hita. Tu hita punguan Toga Simatupang. Toga Simatupang. Jadi hamu boru bere, boru bere nami, Dos ni roha ma hamu. Ndada ma sian boru, ibebere, ibebere, Horas ma di hita saluhutna. Nami hormatan. Mauliate ma tutu, basa, ala asi holong ni rohana do boi hita patupahon ulaon on, na marbuti itu, ima masuki bagas, bagas dua. Basa itu. Ya, iya, ma tutu, bagas on, ya, gitu. Bapak kamera. Mardalan denggan, denggan sadari on. Tujuan dari on, lam tamba ma angka rejeki, tamba na uli pasahat Tuhan, ia mu apalagi Tuhan. Horas ma hamu na mangan tu bagas on, na horas hami pe nunga mulak tu huta nami, horas nang punguanta, Toga Simatupang saluhutna, mauliate. Nyo boru, boru, boru. Nyo boru na. Boru, na, nyo boru. Odo, odo. Aso kamera ho. Ai, aso kamera. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna, hulahula nami. Tingki on, roha ni. Hamuna, hulahula nami. Bagas pangalapan gogo ma on di hamuna. Ditambai Tuhan ma angka rejeki di hamuna. Di bagas on. Lae. Pokokna angka paraman nami, partutuan, partutuan, partutuan. Songon i pe na boi pasahat hami. Mauliate ma, botima. Salam untuk kita semua. Kami berdoa, ucapan selamat untuk Bapak ini. Permisi, Nang. Kita bikin, Nang. Memasuki rumah baru. Semoga nanti keluarga di sini tambah berkah, sehat selalu, diberikan kesehatan, diberikan rezeki. Jadi di sini, ada pesan dari Itu masih ada sana. Tandok. Itu tandok aku. Tandoknya itu Ririn. Mauliate parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i. Asi dohot holong ni rohana do boi mangulahon. Geserkan aja ke situ, Pak. Hita saluhutna parjolo ma keluarga on. Di siala las ni rohamuna i, digokhon hamuna do angka muamuna dohot alealemuna dongan sahuta. Rap marlas ni roha, siala pasupasu ni Tuhan naung dijalo hamuna, boi singkop sibaganding tua on. Jadi dison punguan Toga Simatupang ro, rap dohot marlas ni roha. Sai anggiat ma tutu bagas on, bagas sibaganding tua on, bagas na gok dame, bagas partangiangan. Asa tongtong hamu marlas ni roha mangingani on, gok pasupasu na sian Tuhanta i, na haluar dohot na masuk tu bagas on, gok pasupasu ma tongtong dipasupasu Tuhan. Dipargogoi, diparbisuhi Tuhan ma hamu tongtong di na mangajarajari angka ianakhon na dipasahat ni Tuhan tu hamuna. Anggiat ma tutu hamu sekeluarga, songon na didok si Josua, ianggo ahu dohot isi ni bagashu, ingkon Jahowa do oloannami. Jadi ingkon Jahowa ma oloanmu asa gok dame bagas on. Tung songon i pe hata sian hami paniaran, Tuhan ma na mamasu-masu, mauliate ma. Nga, cukup ini, Tulang. Jadi mauliate ma di hamu boru nami, bere nami. Jadi sahat sonari pangkataion tu ahu. Jadi parjolo sahali mauliate tongtong do tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli, di bulan na denggan on. Dipasahat Tuhanta hita di bagas na marampang na marjolo, sigombong nasa pangisina on. Mauliate ma di Tuhan. Apala anggi boru, dison ro do punguanta, punguan Toga Simatupang. Molo hubereng sian nilena rame do ate, las ma roham ate, anggi ate. Jadi nangkaning pe nunga godang dijalo ho angka hata pasu, hata gabe sian horong ni angka hulahulanta. Molo songon ahu holan na mampersemangat nama tu hona, anggi da. Jadi bege ho nangkaning angka hata ni dongan sahuta i. So tung buat tu roham ate, tung buat tu roham. Tu dengganna do i, molo didok angka dongan sahutanta songon i tu hita, berarti denggan do i. Tahalashon ma i. Berarti bersemangat ma tutu hita. Tabereng ma ulaonta on di bagasan sadari on. Rame ni dongan sahuta i tutu, toho do i. Ba, songon na didok ni angka dongan sahuta i do nangkaning ba, jalo ma i da, anggi da, so tung dia roham ate. Didok nangkaning inang on ninna, ringgas do tutu, alai i ma. Ndang ina gabe kepala keluarga di tonga-tonganta. Ate anggi ate. Jadi tu songon on pe rupani, ba sai bagas pangalapan pasu ma on, bagas pangalapan gogo ma on, parimbasan ni anak, parimbasan ni boru. Tu hamu na mangingani bagas sibaganding tua muna on, donganmuna ma on gabe bagas saur matua. Songon i ma hata panimpuli sian punguanta Toga Simatupang. Mauliate. Nah, tu hamuna. Iya, oke. Jadi mauliate ma na nunga simpul sian punguanta Toga Simatupang. So hupasahat hami ma partingkian tu hulahula nami Siburian. Laos hamu ma na paampuhon hata pasu hata gabe tu hami pargellengonmuna. Boti ma hami hulahula. Parjolo, Debata, ala dilehon di hita hahipason, ima tutu di bagas baganding tua di lae nami, parjolo, mauliate tu Amanta Raja, na adong di dua ton. Oh, gue bisa curi. Gue bisa curi. Mama, gue bisa curi. Jadi, iba bereng, iba bereng, iya kan? Iya. Iya. Na hurang tano-tano, saking mas lambongan, tung amang na andigan pe halak inang, mulak, mulak, patur, angka manang. Patur, lima. Jadi, oleh lae, itu lae. Dan tadi memang nunga pe mamor. Jadi ingat hamu laho di jabu on, jabu on, jabu on. Manjalo sangap sian Tuhanta. Songon i pasu-pasu sian Tuhan tu hamu, tamba-tamba ma tutu di bagasan on. Songon i ma jolo hata sian ahu di halak inang. Songon i ma hita baen harohan. Boru, boru ma di boru. Siburian. Iya, adong do tong boru ni, boru ni. Sampai na boru saotik. Iya. Memang saotik. Siburian. Iya, ini, ini enak. Horas ma di hita sudena. Horas. Mauliate ma di hamu sudena. Tarlobi ma di Tuhanta, na mangalehon hahipason tu hita, boi hita marpungu di tingki on, i ma na rap mangkalashon basa-basa ni Tuhan tu boru ni hulahula nami dison. Jadi sai anggiat ma tu joloan on, pasu-pasu hamu di bagas on. Jala godang rejekimuna. Alai sudena i basa-basa ni Tuhan do. Ndang ala ni gogonta. Alani adong do hata mandokkon. Rencanakanlah doamu dan doakanlah rencanamu. Di rumah ini kita punya rencana, kiamat. Taringot tu gelleng, taringot tu ekonomi, taringot tu pergaulan, tu adat, banyak rencana kita di rumah ini. Jadi sebelum rencana kita, kita lakukan, baik kita doakan kepada Tuhan apa rencana kita, supaya Tuhan memberkati rencana kita ini. Karena kita hanya rencana aja. 10.000 pun rencana kita, kalau Tuhan tidak memberkati, tidak jadi. Alani, parjolo ma tapasahat tu Tuhanta. Manang na aha pe rencananta di Jakarta on, asa dipasupasu sudena, asa jadi sudena rencananta i. Setiap ma tutu dakdanak na pinasahat ni Tuhanta tu hamuna, jolma na hasea, jolma na marhabiaran tu Tuhan, jala tau pasangaphon na Tuhan. Jadi sehat ma roha ni Tuhan tong, ditangihon ma rencanamuna i sudena. Jala ingkon birbir do hamuna mangido, asa anggiat Tuhanta tongtong na mangalean kompas di hamuna, na mangasahon dalan, asa unang lilu manang na jumpa, asa dihot hamuna manjalo rejeki na naeng pasahaton ni Tuhanta di hamuna tu joloan on. Songon i ma jo hata sian ahu, sian boru, hulahula nami. Kemudian, sai Tuhanta ma na mandongani hamuna, mulai sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Horas. Parjolo sahali, mauliate tu Tuhan Pardenggan Basa i, sian dilehon hita hahipason, Jadi horas ma di hita saluhutna. Mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa. Siala asi dohot holong ni santuan i do boi hita marpungu di bagas on, di bagas on hita tongtong. Jadi ma tutu. Di lae muna do ibotongku. Jadi, awal sahat tu partingkian on, denggan do sude ulaon i mardalan. Lalu sesuai do angka rencana, sude angka asi dohot pasupasu ni Tuhan i do i. Pasupasu do angka tangiangmuna, manang tangiangta. Sehingga kan mardalan ulaon on denggan sahat tu partingkian on. Jadi ima tutu di lae ni baru ito nami. Dohonon nami ma hata selamat. Selamat atas menempati sebagai tuan on. Sai anggiat ma tutu dibege Tuhanta tangiangta. Jadi, sai anggiat ma bagas on, bagas pangalapan gogo jala bagas hadameon jala bagas hamian rejeki ni Tuhan di bagas on. Hipas ma hamu, lae ito nang bere nami di bagas on. Ditambahi Tuhan ma angka parsahiton nang parmarahan sian bagas on. Jadi, sidohononku tu hamu lae ito. Nangkaning, tung mansai godang dibege hamu, dijalo hamu hata poda dohot angka tangiang sian donganta sahuta dohot angka punguanta, songon i angka tulangta sian Hutabarat dohot Situmorang. Jadi, peop hamu ma di rohamuna i. Jadi, molo tung pe adong na silip di rohamuna saotik, unang boan hamu tansik rohamuna. Didok angka natuatua i pe, hatana, hata holong do i. Alani aha, sude hita marpangidoan tu joloan ni ari. Asa anggiat lam tu dengganna hita. Lam tu tuana hita. Jadi, na maksud disi, unang mora-mora hansit roha. Asa anggiat alani i, lam martamba-tamba hadameon ni roha, lam siap ma rejeki na sian Tuhan i tu hita, tarlumobi di hamu. Songon sian hami hulahulamuna, holan tangiang do na boi pasahaton nami tu Tuhan i. I ma anggo tangiang nami tu hamu. Sai anggiat ma dijalo Tuhan sude pangidoan dohot angka rencanamuna tu joloan ni ari. Molo tung pe adong angka rencanamuna tu angka mangalului angka rejeki di angka ulaonmuna, sai dipasupasu Tuhan ma hamu di na marencanahon, di na mangulahonsa. Suang songon i laengku, dipasupasu Tuhan ma lae di parkarejo ni lae. Dipado Tuhan ma sian angka parmarahan, sian angka parsahiton. Tamba-tamba ma hamu hahipason dohot hasehaton. Jadi, molo tung pe nian adong muse angka ulaonta di bagas on, asi roha ni Tuhanta, sian angka ulaon ni las ni roha ma muse nian. Jadi, molo di na pun. Jadi, mana boru? Jadi, jadi, ima tutu lae da. Holan tangiang do sian hami hulahulamuna. Molo tung pe adong na hurang lobi sian pangkataion manang pambahenan, bah, panganju ma rohamuna, marsitangiangan hita. Jadi, hita do saonnari, hita do marsogot, hita do haduan. Jadi, angka hata poda, hata na uli naung binegemuna, peop hamu ma di bagas rohamuna. Asa anggiat tu joloan ni ari mardame-dame roha hita di parsaoranta dohot haduan. Songon i ma do hata sian ahu hulahulamuna. Tuhanta ma mamasumasu, Tuhanta ma na tongtong mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma, horas. Jadi, mauliate ma. Partingkian on, raja ni boru nami. Jadi, nga sidung do sian hami hulahula Siburian. Nga partingkian on, Tuhanta ma muse tu rohamuna. Mauliate, horas. Gabe ma jala horas di hamu hulahula nami Siburian, mauliate ma di hata na uli, hata poda naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Horas do boan tu hami hasuhuton, ala do hami songon parsintuan na tondi tu sintuan na torop. Ai ma jo, songon i ma pangidoan nami. Inang Damarsari pe di bagas nami. Kalau kau ya kayak. Berarti akan ikuti. Arsitek itu. Iya. Tapi kalau mau tidur banget, enak kan tidur. Maunya mau tidur, bangun tidur. Tapi kalau lewat dari 10.30, kalau tak tidur, apa ini langsung tidur. Ini belum lagi. Bukan apa juga. Tidak, kalau Simatupang biasa. Kasih tahu ya. Oh. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Mauliate ma, puji ma dipasahat rohanami tu hamu dongan sahutanami, tarlumobi ma tu angka tulangnami dohot hulahulanami. Na parjolo tu hamu ma dongan sahutanami. Las rohangku di partingkian on. Di parsadaon ni parsahutanmu on. Las rohangku. Nang pe songon i dokkon, ala ni jolo hamu do na di rohanami i. Molo ndang ala ni hamu hutang-hutang on, memang ahu huboto. Anggiat ma Tuhanta na masumasu. Baru kita ulaon di parsahutanmuna on, na di hita sambayangan, pangidoan, pangidoan. Mauliate holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamu, tu parsahutannami. Di hamu horong ni tulangnami dohot hulahulanami. Mauliate tulang, hulahula nami, naung pasahathon hata pasu hata gabe, naung pinasahatmuna tu hami partingkian on. Martinangi ma tong Tuhanta Debata, sai dijalo ma angka tangiangmuna i. Adong do songon hata ni natuatua na mandokkon, tutu tutu ninna loja, tio tio ma i. Tutu tutu ninna tuhu, tio tio ma soara ni loja. Di angka hata pasu hata gabe naung pinasahatmuna i tu hami partingkianmuna. Sai unang ma mura, sai unang ma mose. Naung 17 ma tu hami 18. Di hata na uli, di hata poda, hata pasu hata gabe naung pinasahatmuna i, huampu hami ma i, hot ma martonggo. Mauliate ma di tulang nami Hutabarat, di tulang nami Situmorang, di hulahula nami Siburian, di dongan sahuta nami, dohot na tio di huta, dohot raja nami dohot na didokkon. Sai pasupasu Tuhan ma tutu hamu, tulang, natuatua nami. Sai dilehon ma tutu. Holan hata na mauliate do hami, hamu tulang, tongku, di dongan sahuta. Hita tutu hamu mangadopi gokhon nami. Sude beres di apala ulaon nami mulai sian awal sahat selesai sadari on. Sai Tuhanta ma na tongtong mamasumasu hamu, jala na mangalehon dalan hangoluan na denggan. Angka hata poda dohot hata na uli na dipasahatmuna tu hami, anggiat ma i tutu boi didokkon hami di roha nami. Jala Tuhan ma ulang tutu angka hata, angka siulaon na denggan. Sai anggiat ma tutu di jalan ni ari on, nang tu saur ma hami di punguanta, punguan Sitorus, punguan Situmorang, punguan Simatupang, punguan Sahuta. Sai Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Parjolo sahali, parjolo nami, na olo, parjolo nami. Sehat do di Tuhanta. Asi tutu roha nami. Tapi tutu nami di bagasan ni. Sudena i. Tuhan do di mangaramoti. Tuhan nami, nang do di. Na tutu, parjolo sahali. Mauliate ma. Hamu tulang nami. Sitorus. Tulang nami dari Situmorang. Saluhutna. Jadi, dongan nami, lima punguan. Tahu-tahu terus roha. Ya, teman, kita, ya, kamu nak, semua, semua, semua. Au pribadi mengakui. Adong kesilapan. Setiap manusia pasti ada kesilapan. Setiap manusia pasti ada kekurangan kehidupan. Jadi, mauliate ma di pasahat roha nami, roha nami, tulang. Dan gue bilang tadi sama dia. Arah tadi kan. Jadi, manang sadihari pe annon, di punguan, Bapak Pisorang, di punguan. punguan, tulang Situmorang, nang dohot ditambai punguan Toga Simanjuntak. Tuhanta ma na mangaramoti, Tuhanta ma na mangaramoti. Sudena i, biasa na baru saat di sadari on. Ima, na hobasi. Di laon, di bagas nami. Di bagas sadari on. Kada, apalagi dongan sahuta-huta. Ya. Tuhanta ma sude na mambalos di hajolmaon. Tuhanta ma na mangalehon hatingkionmuna, waktumuna. Tuhanta ma na mangalehon di angka rejekimuna, hajolmaon. Tuhanta ma na mangalehon di angka rejekimuna. Nang di angka keluarganta. Terus songon i pe, di angka anakkonta, di dia pe maringan. Posisi dulu rohanta, Tuhanta ma na mangaramoti. Saluhut di bagasan parsakolaan, di bagasan parsakolaan. Aha na taula, jadi denggan ma. Aha na taula, jadi selamat. Di bagasan. Jala, mauliate ma, songon i ma masalah di bagas keluarga Sianturi, mauliate ma, mauliate ma, mauliate ma, parlangkaonmuna, na mangalangka hamu sian bagas nami on, jala sahat ma hamuna, bagasan jala pajumpang dohot keluarga. Mauliate ma saluhutna. Mauliate. Kabar tu hula-hula. Jadi, tu hula-hula nami, laengku, nang dohot inang. Jadi, masukan sian hamu do i, antong. Adong do masukan sian hamu dari keluarga. Mauliate. Jadi, Tuhanta ma na manambai di hamuna. Keluargamuna. Hei. Aku tulang pe, mauliate ma tulang. Na, tulang, mauliate ma tulang. Tulang, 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 Sama tu bagas ni tulang, jangka mata tulang, dalam aku maksudnya apa keluarga saluhut. Songon i tu tulang nami, Situmorang. Mauliate ma tulang. Warga i tulang nami, tulang nami. Mauliate. Dia hamu hata poda-poda na denggan tulang. Tuhanta ma tong, mangaku-ngaku, jala Tuhanta ma na mangalehon. Nang songon i tu punguan Toga Simatupang. Mauliate ma di hamu, boru, bere, boru, bere. Na naung mangalehon semangat. Poda-poda na denggan. Tuhan. Asa Tuhanta ma tongtong na mangaramoti di ngolunta, Tuhanta ma tongtong na mangaramoti di bagasan ni sitongtong. Mauliate ma, pasahat roha nami. Molo tung pe adong na pasahat on, dihatahon, adong na hurang denggan, adong na hurang pos. Molo tung pe adong ginjang ni kata nami, kata nami, pasahat on. Jadi, olat nai. Mauliate ma, pasahat roha nami. Nami rumah ma, olat nai. Jangka sude, laho, laho. I ma. Jadi ala nunga simpul sian hita pangampuon, nunga simpul ulaonta di bagasan sadari on. Dipangido rohanami sian hasuhuton. Marpos ni roha ma tulang nami Hutabarat dohot tulang nami Situmorang. Ise ma hamu tulang, marpos ni roha ma hamu. Nunga gabe mambahen tangiang panutup di ulaonta sadari on. Botima. Jadi santabi ma. Ala ruhutna dohot peakna. Hami ndang manjua di na marhutang. Alai molo i do ruhutna, ndang ma tabo ruhutna. Kurang manangkas ma. Hamu ma boan raja nami. Jadi memang pasti, baik ala ni angka ni huria, ala tinggal adong di parhalado. Mulana tong ma tu parhalado, asa lam sangap ulaonta on. Ala ditungka huria nangkin ulaonta on, jala ditutup huria. Nung hami pe nang i tu hamu mambaen tangiang, hupasahat hami ma tu parhalado ni huria. Nung hami ma i. Botima. Amang Sugita, Amang Hutagalung, asa ditutup tangiang, Amang. Jadi tangiang panutup do ma. Jadi mauliate ma tutu, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian dohot mauliate ma tongtong disombahon rohanami tu adopanMu Tuhan di bagasan tingki on. Ala nunga tangkas dilala hami Tuhan pandonganionMu di hami. Sian ari naung hubolus hami sahat ro di bagasan tingki on. Tarlumobi ma di ulaonnami sadari on ale Tuhan. Didongani Ho do, dituturi Ho do Tuhan, tiur mardalan sude ulaon jala marujung di bagasan las ni roha. Ale Tuhannami, tu Ho ma tongtong pasahat hami mauliate ni rohanami. Asa Ho ma Tuhan na tongtong mamasumasu hami saluhutna. Tarlumobi ma di hasuhutonnami ale Tuhan, na di bagasan sadari on nasida mamongoti bagas na imbaru on ale Tuhan. Ho ma na tongtong mamasumasu nasida di bagas on ale Tuhan. Ho ma mangalehon di nasida hahipason nang hagogoon, nang di na mangula angka siulaon nasida tu angka tingki naeng ro. Ho ma na mamasumasu. Suang songon i nang di anakhon na pinasahatMu di tongatonga ni keluarga on Tuhan. Pasupasu ma iboan magodang angka na metmet, tambai hapistaran di angka na marsikola. Asa marhite Tuhan gabe ianakhon silas ni roha nasida di jolonami, tarlumobi ma nang di jolo. Ale Tuhannami, nunga simpul ulaonnami di bagasan sadari on. Dibahen i mauliate ma dipasahat rohanami tu adopanMu na badia i. Alai na mangkirim do hami tongtong di pasupasuM di hami ale Tuhan, nang tu angka tingki naeng ro. Tarlumobi ma Tuhan tongkin nari molo tung mardomu sirang hami sian inganan on, manopot inganannami ganup marsadasada. Ho ma Tuhan na pataruhon hami di bagasan hahipason, asa boi pajumpang dohot keluarga sidapothononnami. Suang songon i ma keluarga na tinggal di bagasan Tuhan, Ho ma tongtong na mian di tongatonga nasida. Ale Tuhannami, pardosa na godang do hami di bagasan ngolunami maradophon dongannami jolma, tarlumobi ma tu adopanMi. Sai jumolo sesa ma Tuhan saluhut dosanami, unang gabe pangambati di asi dohot holong rohaM silehononMu dope tu hami. Antong asi ma rohaM Tuhan, Oloi ma tangiang pangidoannami, na hupasahat hami tu adopanmu marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu jolom. Amen. Horas ma di hita saluhutna.